In kawngna tawh an ding kam lim lote Topan thupha hong piaksak a, lungdam mahmah hang cih pulak nuam hang ei. In Topan ah a nasa, a dam lo hat lote Topan ah thupha hong piaksak a, nakpi takin lungdam hang. Nasem silbawlte zong Topan ah hong kem in ah, i sep i bawlnate ah Topan hong ci hong kem a, nakpi takin ah lungdam hang cih pulak nuam hang ei. Tuni i ngaihsut khop ding kong tel Lai Siangtho pen Hosea, Hosea a lian 14 a neu 7na. A thulu dingin ah ka tel pen Pasian lim. I awsuah dan khat veve kibang lo thei dia ciang maw. Pawlkhat na Pasian lim khawng na ci khau leh, Pasian lim dinga, the shadow of God a ci nuam hi ngei maw. In ei lai sungah dong a tua dan mah a dai cianga tua a gen pak hi nang. Ok, Lai Siangtho sim pan in ah, keima lim nuai-ah khatvei hong om kik ding uh hi. Huan hoih sungah a po ankung hoihte bang ding uh a, lenggui gah pha bangin tampi a pha ding uh hi. Lebanon ngam lenggahzu bangin minthang ding uh hi. I simkhiat Topa kammal mimal kim adingin ah Topan thupha hong hisak ngiat ta hen. Topa Pasian lim. A lim pen thei hang maw, the shadow a ci, a yeih, Kawlten a yeih ci-in ah, nung kal sawn in ah ni sa mahmah in, inn sungah ki-um zo lo in, pusuak ngeingai in, nisa vakvak lo mate, koi tengah kibu hiam cih leh, singnuai khawngah pai in ah, singnuai khawngah a lim, singnuai limah om in ah, pawlkhatte inn golpi sungah, mall khawngah pai in, tua lim thuak sungah tawlnga in, tua ciangin ah huih vot ngah theihnate ah kisim in pai a. Tuate hi ei Seattle bangah pawlkhat center tampi tak kihong in, amaute bang tua tengah pai ngeingai in, hotel ah zong tua bangmah pawlkhatte sum a nei deuhte ci ding hiam. En tuate pai in ah hotel ah, hotel lim mah suak ahi ve. Tua sung panin ah huih a kipiakna. A nipi masa bel ei kiangah zong biakinn ah aircon hong ven, a kik ciangah hong, tu hong hong nawn lo hiam, leuleu hiam thei khang in ah. En, themkhat bel, a khuahun bel, tua ci pian mah hi zel in. I gen nop pen, lim cih limlim pen belh dinga a na om ahi. Tua ciangin ah i phawk dingin ah tua lim nuai-ah i om tak ciangin ah, a lim nuai-ah ei lim pen hong dawng nawn sam lo maw taw. Tua i phawk ding kisam ahi ve. Khat veivei ciangah Pasian i lim nuai-ah i om tak ciangin ah ei lim khawng hong dawk zawk leh pen bel, a tua pen i ngaihsut ding hi in ah, ei omna pen Pasian lim nuai na hi nawn lo in, tua shadow, a lim nuai khat peuhpeuh ah i om tak ciangin ah, ei lim cih lim penpen ei hihna khat zong a kidawk nawn lo ahihna bek tham lo in ah, tua lim sungah bangzah ciangin ah muanhuai, bangzah ciangin ah lungdamhuai hiam cih pen hih lai-ah en le hang. Huan hoih sungah a po ankung, ankung tu laitak bang huan a bawlten thei ding mah taw. I huan bawl nasak sungah tun ko a bang an zote teng po ngeingai in ah, a limci tawh a limci lo tawh hong om ngeingai. A limci lote kikhawi sam lo in ah kibot gawp ahi ve. In hong pak baih piante khong mang bel kinawh bot mahmah hi lel. In a pak hun hi nai lopi a pak nuam cih khong maw, tuate khong kideih khol lo. In hih lai-ah ankung hoih cih ciangin ah hong dawng in hong limci in, a teh nek ding a teh hong pha in. A teh nek ding a teh hong pha ka cih pen, a teh nek loh dingte a teh hong phat leh khiatna om lo cihna hi leuleu. Tua mah bangin ah a teh nek dingte hong gah gawp mang leh pen kina thei tuan lo cihna hi in ah. Tua manin ah hong limci in hong hoih ding a ci se ve. Bang tawh hong gente hiam leh lenggui pha mahmah tawh hong bang ding hi ci. Lai Siangtho Lui sungah i et tak ciangin Kanaan gam a luah nading uh Joshua te in ah a etsak tak ciangin ah, a mite in ah lenggah bawk pen nih in pua ci zen maw, kai ve maw. Tun lenggah bawkte ei kiangah te khat in tawi zo mahmah lel ci leng mah taw. Tua pen a hoih lua hi nai lo ve ei kiangah te maw, limsa mahmah lel hang in ah. A yang a tua lenggah bawkte Israel gamah mi nih in ah zawng puak khop ci mawk ahih ciangah pen limci mahmah ding ahi ve. In Topa hong gen lenggah pen tua dan. Tua manin ah tuni in Topa limnuai-ah i om nak leh Topa hehpihna pen ei, dai uh ci, a sa panin ah suakta uh ci, cih ciang bek hi lo in ah, i hihna khempeuh Pasian in thupha hong pia ahihna hih lai-ah Hosea kamsang tungtawn in ah Pasian in ah Israel mite a hopihna. Hih a i et dingin ah, keima limnuai-ah khatvei ci ahih ciangin ah, a beisa hun in ah khatvei om ngei cihna hi mawk ahi ve. I tel thei hiam maw? Khatvei hong om kik ding, kik ding cih ciangin ah second round a cihna hi mawk ahi ve. A nihveina cihna hi ve. Khatvei om khin in ah, tua khit ciangin ah om lo kik ahih manin ah Topa in ah Hosea kamsang tung panin ah a na gen. Hosea pen Lai Siangtho kamsangte lakah ka ut loh dinga a dinmun ka cihna maw, Pasian i zat sungah ka ut loh ding khat hi. A hang pen bang hiam cih leh, Pasian in ama itna mite tungah, Israelte tungah lak kik nuam ahih manin ah, ama i nuntakna tawh Israelte mai-ah lak mawk ahi ve. Pasian in Hosea kiangah, Israel mite kei hong um khin napi in ah taisuk taito zel in, hong nusia zel in, tua muh theih nadingin ah, hia takah numei hoih lo khat tenpih in ci mawk ahi ve. Mi gina lo a numei a kizuak khat tenpihsak mawk ahi ve. Tulaitak Pasian nasem nuam i om a, Hosea bangin ah hong sawl mawk leh bang i ci tam? Ei sungah tangval deuh, a nung lamah Khumpaute, Tuangte, Thangpite, ei lamah a kulh zaw deuh, a Pu Tuangte, a tung lamah Piangte maw, kuamah lot lo dingin a ci phot ni maw. A nungah Peter zong om dan hi ve maw taw. Nga bengbeng hiam thei keng in ah, amah zong hong tun loh sawt ta in ah. Ok. Pasian in hong sawl ding. Hia takah numei, nuthawi khat ci mai ni. A hoih lo ci kei ni in ah. Nuthawi khat tenpih in ci mawk leh, a na lu pei dia ve. A yang India gam pan hong paite le ve, a bawt a cha, a cha, ut lua a cihna hi na, a yang a, ei a hi lo photphot ahih ciangah maw, aw sangte zong kihel hi ua tengah. Kua hi a, Jemung zong maw, a u zong hong tun loh sawt ta ua, Siampi zong maw, Suan le Mong zong tuni om thei ciangah, tua tangval teng a kikawk pah ni in ah. Pasian in tua dan in hong sawl mawk leh na ut ding uh hiam? Pasian sawl ahih leh maw, ut le ut loh thu tawh kisai lo, man kul ahi. Na man kei leh Pasian in hong tawsat ding hi mawk in ah. Tua hangah dena kong cih kong gen pen, Hosea dinmun pen ka ut loh pen hi ka cih pen tua hang ahi ve. Kuamah ut lo ding hi hang e. A zi neisate, a tun Zamkhup bang om ahih ciangah Zamkhup bang dong, dong leng, tua bang khat na deih diam cih leh, deih bang lo, kei deih pen hi dan ding. Kei tawh zong khatvei lamah kikum ngei in maw. Amah deih dan teng a gen ciangah pen, na sia lua hi mai. Ci photphot ni. Tua a dangte dong dong leng, tua amah deih dan mah deih lel in cin maw. I deih dan kibang lel in cin. Hosea pen Pasian nasem dingah kipia in, numei gina lo tengsak in, tua tawh ta neihsak. A yang ta neih khit ciangah a numei pen amah tawh omkhawm tawntung lo in ah taisan zel, va pai zel in, va la zel. Tua pen bang a gen nopna hiam cih tak ciangah, Hosea kamsangpa tungtawn in ah, Israel mite no, hih ci a gamta na hi uh ci-in ah, tua numei gina lo tawh Israelte na na genteh hi zen ahi ve. Tua manin ah, tun ei Israel khat zong om lo i ciangah, ei tawh pa kisai kha ngei i cih kha leh, tun ei khempeuh, leitung mi khempeuh zong a tua bang ahihna Topan a gen ahi ve. Tua manin ah hiah en le hang, tua tangthu lian bang hangin ah khatvei Pasian limah hong pai kik in ci hiam cih tak ciangah, Israelte Topa in ah a na hopihna hiah, Hosea Lai Siangtho khatna panin sim le nong tampi tak om in cin, a yang a lian 13 sungah en le hang, a neu 6na bang gen hiam cih leh, ahi zongin gam hoihna mun tungin na gil uh a vah ciangin na lungsim uh kiphasakin kei nong mangngilh uh hi, ci zen ahi ve. Hong sukha pian hia? Gam hoih tungin. Ei gam hoih a tung hi veng tu laitak. Ai na. Tuni a hong kawk lian pen ei teng hi lian ahi ve. Na gil uh vah in, a vah ciangin, gil vah lua kisa in, mataw. Gilkial hun nei ngei lo, ai na. Ka gilkial si e ci a thumthum khat zong om lo ding hi hang ei sungah. I gilkial mai na ne, hi mawk ai ciang gilkial hun om man lo. Gam hoih hun, gam hoihna munah tungin, na gil uh a vah ciangin. Tua manin ah hih a Manglai sungah good pasture, Lai Siangtho 23na, Salan 23 sungah green pasture ci-in ah, David kumpipa in ah, Pasian in kei lonona hong kha a ci a, an hoihna, gam hoihna ah hong khak tak ciangin Pasian mangngilh ding hi zenzen lo a. Ahi zongin ah Israel-te in ah mangngilh hi ci mawk ahi ve. Kawlte paunak zong khat om mah tawh. Ei, phau in seih piau ne a cih pen maw, man mahmah ahi ve. Ip sungah sum neih pianin a lom khat om pian leh, Kawlgam ah bel mah khat khawng kizang lo ahi cianga, sum i neih lam pen a sum ip tawh ki-en pian ahi cianga, pawlkhat puaisate bang a sum itte tua kei zatte pawl pathang hong lamto dih ve kei a, a mu theih dina. Hih dante pawl zangin ah bawksak litlet dina. A sungah lai hon khat koih maw. Sum taktak hi lo ina. Kawlgam lamah pen tua dan e. Sumbawm a gol pian tawh pai ding ina. Pawlkhatte bang pen sumbawm bang zang lo in. Pawlkhat Yangon lamah ka muhte bang a kiphasak bek hi sam kei ina amau zong. A sum pen buangnai tawh hen ina. Ei, a nungah hi cia tep ina hi cia. Mi muh theihtheih nading ci dih a maw. Tua dan khawngah pai se luanluan in. A tua pen a puansilh khawng uh en leng lah sut cian o liangkhai tawh vak hi au lenin min a on damdam kei mah tawh. Pawlkhat tua dan khawng zong om in. Sum in pen mihing lungsim hong khelsak ahi takpi ahi ve. Sum in. Sum deih luatna. Tua manin a Lai Siangtho sungah mawhna a gen tak ciangin ah deih luatna, sum deih luatna leitungah a thupi pen sum hi mawk ahi ciangah mah tawh. Sum zong, tun zong gentehna bangin ah nasem veve. Hotel ah a semte gen pak ni in ah, Dimboih bangin ah, huateng a sem in ah. Hih pa mah hong pai phei hen la, nai khat 50 hong pia ding ci leh. I lungsim a kiheina, kihei ding ahi ve. Sem veve tua hotel mah sem ding in ah, huateng a 50 hong pia ding, huateng a 25 hong pia ding, huateng a 15. Koi tel ding. A tamzawkna mah i delh ding. Ahi na. Tua pen leitung mi hihna hanga ahi mah hi na. A yang tua ka gen nop pen tua hi lo zaw in ah. Tua sum deih luatna in ah i lungsim pen hong khel in ah. Tua manin ah hih lai-ah en le hang. Na gil uh vah ciangin na lungsim uh kiphasak in. Kiphatsakna hong lut ahi ve, hong lut masa. Kiphatsakna in Pasian hong mangngilhsak hi ci zen ahi ve. Tua hi ciangin ah kiphatsakna le mangngilhna cih pen, Pasian mangngilhna, Pasian nusiat khakna cih pen a kitonkhawm lian. Tua manin ah Pasian mangngilh a taitaite pen a lungsim uh kiphasak a, tua ciangin ah leitung nate thupisak cih a kimu thei ahi. Tua manin ah Pasian pen na sa lua. Den ciangin ah bangte hong gen beh hiam? Lai Siangtho mah tawh en to yawyawh leng maw. In, a lian 13 a neu 1na bang gen hiam cih leh, Efraimte beh in thu a gen ciangin a dangte lau uh a, Israel minam beh dangte in Efraimte beh tungah tung et uh hi. Efraim, Israelte nam 12 cih pen unau 12te lakah Efraim a u pen ahi na. Reuben u pen ahi na. Sunday school lam. Sunday school lam. Ok, tua bel phamawh kei e. A kua hiam cih pen na kan kik un la ci ni maw. In, tua unau 12te khanggui ah kuate thupha ngah hiam cih leh, Efraimte pen thupha ngah in ah. Tua manin ah a dang 11, unau veve sungah a dang 11te in ah tuate beh in ah thu a gen tak ciangin, a din uh tak ciangin amau pen lau hi ci maw. Tua pen Pasian i piak vangliatna khat mah, thupha khat mah hi ven cin maw. In ah tua bel kanna khat ci phot ni maw. Ahi zongin Baal milim biakna hangin amaute khial uh hi. Tua thu hangin si ding uh hi, ci-in ah Pasian in Hosea kamsangpa tungtawnin ah Israel-te kiangah na na gen. Leitungah zong maw, a pil a siam a haute kitungnung pian ahi na, a pil zaw deuhte pen kilau pian pah lel in, sum a nei piante khong a hong na khat leh pen nial ding khong bang khong ahi zongah kigen ngam khol lo pah cih dan khat in ah, Pasian i piakna. Ahi hang a tuate in ah a thuneihna uh pen Baal milim biak nading zah dong in ah tua lamah hong na kaih tak ciangin Pasian piak thupha pen Pasian lamah zang loin ahi lo lamah a zat tak ciangin ah Pasian hehna tua lai-ah hong tung a, tua hangin ah si ding hi ci-in ah Pasian in samsiatna a na pia. Ei bel milim bia sam lo hanga i cih khak leh milim biak cih pen Lai Siangtho sungah Paul in a na genna, milim bia i cih pen milim om ngeingai ding a, tua mai-ah kun kei cih hi peuhmah loin Pasian sangin na thupisak zaw khat peuhpeuh om leh tua pen milim biakna kici ahi ve. Tua ahih manin ah, Singapore 2001 in ka hawh lai in ah, ka hawh cil mah in ah, gamdang pusuak cil in ah, a la nuamsa lua. Tua ciangah ka thuzak pen bang hiam cih tak ciang amau gamah, Singapore ah, hih weekend te ah pen nasem leh double pay ci a, amau pen a lawp lua nasem kei. Kikhopna pai tak ciangah teci pang khong mang pawlkhat ka dot tak ciangah mi tam kei sia ci leh, a la sia, tuni pen double pay a ciangah amau nasem in ah, tua sung pana Pasian nasem dingah hanciam kik uh hi ci a hong gen bilbel in, good idea bilbel ahi ve. A nasepna uh ngah sung panin ah Pasian a dingah khen ding ci a. Ahi hang Pasian in tua a deih takpi mah ding hiam cih ka lungsim ah om. Pasian thupisakna cih pen na dangdangte delh masak ding hi lo in ah, Pasian mah biakpiakna, i lungsim, i pumpi, i nuntakna piak ding pen khatna ah Topan thupisak a, a nihna ah i sep i bawlna tungtawn in ah Pasian thumanna tawh zahtakna, piakkhiatna nungzuih ding ahi a. Tua manin ah Korin tu masa lian 13 sungah Paul in a na genna, itna thupisak in ah, na neih khempeuh na pia a, na pumpi nangawn meihal biakpiakna ding na piak hang itna na neih kei leh a mawkna hi ci zen ahi ve. Tua manin ah piakkhiatna pen thupi lo hi lo napi in, Pasian deihna bangah i piak kei leh bangmah a kimang lo cihna hi zen ahi ve. Tua manin ah milim biakna i cih tena i gen nopna ah, milim bia i cih pen milim mai-ah va kun kei a, na khat ciang pek a milim bia hi lo in ah, Pasian sangah na dang na thupisak zawk a leh tua pen milim biakna hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak nuam hi hang. Pasian hehna pen milim biakna hang hi. Tuni-in ah Pasian vaihawmna, Pasian thu sangin ah minam thu, u le nau thu, i nuntak nading sumzon paizonna thute i masak khak a leh Pasian a nusia hi ta hi. Tua manin ah thukham 10 sungah Pasian a na piakna sungah a masa pen lamah a kihel ahi ve. Kei lo ngal pasian dang na pia kei ding hi cih pen. Tua manin ah amah lo ngal a dang pasian biak ding Pasian in a deih kilkel lo Pasian hi a, amah mah a masak tawntung ding Pasian deih. Tua manin ah milim biakna pen Israel-te in ah a nungzuih tak ciangin Topa in ah na tawsat hi. A neu nihna en leng, tua hi napi in amaute khial thuah semsem uh a, a biak ding uh milim a bawl uh hi. Pasian in milim biak ding deih lo ci a gen in, khial khat vei khial, tua ciangin ah khial thuah semsem. Khial phot leng maw lawm? Lawm mang ci pah zen. A dang khial kik ding haksa sa nawn lo. A zanin zong khial kik le, a tuni zong khial, phavak ei hing ciang zong khial ding. Na khat khit ciangin a thum khawm ngeingai ding cih dan khat a ngaihsun in. Tua pen dawimangpa ze-etna na hi gige ve. I tel dingin ah, a diakdiakin ah khangnote, nunga a kikhelte bang maw, mawhna pen, mawh neite pen Pasian in hong it mah hi. A yang Pasian in mawhna mudah hi cih pen hong phawksak nuam hi. Tua manin ah tua mawhna lom pana nang hong kaikhia in, hong sawp siang in, nang hong siangthosak dinga Topan hong teel hi a. Paul in tua ahih manin ah Pasian in mawh neite i deih manin ah mawh ding i hi hiam, mawhna bawlbawl ding i hi hiam ci a. Tua bang ni hi het lo hi ci-in ah Paul in na na hilh tangtang. Tua manin ah tuni-in ah Pasian to in nei a, Pasian in a nei mite in ah mawhna bawlbawl nawn lo hi. Mawhna cih limlim pen kihngiat in ka laisai, Topa tawh kisai lote, bangmah a kimang lote hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak nuam hi hang. Tua manin ah hiah Israel mite zong Pasian mai-ah khial in, tua a khialna khat tawh kisik kikpak loin khial semsem, khial semsem in ah paisuak uh hi cih pen hiah kimu hi. Amau ngunte milim in bawl uh a, a ngunte uh bawl. A hoihtakin khutsiamte a bawlsak uh hi. Amau bawl zong lunggim lo-in ah khutsiamte cih ciangin ah a bawl theite cial in ah a lim a hoih mahmah dingin ah hong bawlsak in ci-in ah bawlsak uh hi. Tua ciangin hihte tungah biakna pia un a ci uh hi. Dena khatna a gen Ephraim suan le khakte thu nei in Israel mite lam khialhpih in Pasian deihna tawh a kituak lo milim biakna lamah na na taipih suak lai hi ci-in ah hiah Hosea kamsangpa in ah na na ciamteh a, na na pulak hi. Mihing in milim bia in nam tazen uh hi ci. Nam cih pen i it i ngaih mahmahte bek kinam ahi na. I ngaih lohpi khawng kinam nam khol lo ahi na. I gei khawng hong neh leh zong a kinehpih nuam lo hi la. Bangzah ciangin ah tua tungah lungkim hiam cih leh Israel-te pen, tua pen thupi sak lua in ah nam nam hi ci. Topa lehtai khin in ah tua sungah kisik ning ci lo in ah tua sungah nuamsa in ah om hi ci. Ok, a neu 4-na. Tua ahih manin ah Topa Pasian in ah bang hiam, kei pen Egypt gam panin note a hong paikhiatpih note Topa Pasian ka hi hi. Tua hun lai-in kei sim loh pasian dang na thei kei uh a, note a hong honkhiapa kei bek ka hi hi. Topa in ah hopih ta. No, na hih cih zenzen uh. Egypt gam panin kong pusuahkhiatpih laitakin kei bek mah nong ci uh a, Pasian a nong neih uh hi lo hiam? Tun a piangthakte, a kikhelte, a kei kikhel ing ei ci-a i om khit ciangin nungtolh ding a deih lohna hiah a gen ahi ve. Tua manin a dena a lian 14 a neu 7-na a gen, note in ah ka lim, Pasian lim ah khatvei hong pai kik in a cih pen hih lai-ah Pasian in a na gen ta. Note Egypt gam panin ah pusuahpih laitakin ah, a kei bek mah Pasian hi ci-a nong bia uh hi lo hiam? Ci-in ah na na phawksak kik a, sehnel gamkeu sungah note a hong kempa keimah ka hi hi. Sehnel gam sungah pai, dangtak, tui a duhtak ciangin ah Pasian in pia, sa a duh ciangin ah Pasian in vamim pia, keimah hi lo ka hiam ci-in ah a remind kikna, a phawksak kikna ahi. Tua bangin a phawksak ta mah leh amaute bangci hiam cih leh, dena i sim, gam hoih ah na tun uh ciangin ah na gil uh vah a, na lungsim uh kiphasak in ah kei nong mangngilh uh hi. Ute naute, Pasian mangngilhna cih pen i gilvah ciang, Pasian thupha i san ciang, Pasian i phawk kei leh tua pen kiphasakna hong lut pah ding a, tua in Pasian tawh gamlatna hong piangsak in Pasian mangngilh, hong mangngilhsak ding a, tua khit ciangin ah khialhna sungah ei hong taisaksak ding a, gimna tawlnate hong tungsak ding hi cih pen hiah kamsang Hosea tungtawnin ah Pasian in Israel mite a na hopihna hi. Tua manin ah tua ciangin ah bang piang hiam cih leh, 7-na pan en leng, Pasian heh lua mahmah ahih manin, hiah ken an nawn keng in ah, Israel-te tungah hamsiatna nasiatakin ah pia in, bangzah ciangin gen hiam cih leh, Israel mite pen humpinelkai in ah a nek lum, a nek gaih sa bang hi ding. Tua ciangin ah vom a liam, a liam vompi tuahkhak bangin ah, sabeng ngeiten, a tuak ngeiten a genna, ken zong beng ngei lo ka ciang thei lo maw. Vom khong thau tawh kap ding a liam kha leh pen nak heh lua mahmah ahih mana a muh khempeuh pen phial mangin bal mang. A tua danin ah Pasian hehna na tuak ding uh hi ci zen ahi ve. A neu 7na, 8na panin ah na simsuk leu cin, tua lai-ah Pasian in ah kei thu nong man loh manin ah, kei nong nusiat manin ah, kei nong mangngilh manin ah hih danin teng na tuak ding hi ci-in ah gen a. Tua bek tham loin hih lai-ah a neu 15na, tua teng pen dena kong cih teng a cin chong ci ni maw, a tom langna in ah tua teng gen le hang. Israel mite kiak bangin a pung ahi zongin, sehnel gam panin nisuahna huihsa mahmah ka nungsak ding a, a tuikhukte uh le a tuinakte uh a kangsak ding hi. Tua huih in a manphanate le deih thei peuhpeuh lenmang ding hi. Hih pen Pasian in ah samsiatna a na tungsak ta hi ve. Tua manin ah Israel-te pen Egypt gamah pun citaka pung, khan citaka khang. Pasal bekbek pen a pusuah laitak teng 6 val hi mawk ahi ve maw. Numei naupang kihel nai lo. Cih pen ne dah lo ahi ve. Egypt-te bang lau hi liang. Hihte pung taktak ei ci-in ah a pun dan pen a na sia mahmah maw taw. Hih lai-ah i mivomte dan pian dan hiam. Pung in khang in cidam thei lai uh ci ahi ve maw. Tun lai Paikhiatna sungah i sim tak ciangah Israel mite pen Pasian in thupha pia-in ah a nute uh zong dam mahmah in ah, tua Egypt kumpipa in ah Israel-te kiangah, nurse-te kiangah vaikhak in ah, nau suaksakte kiangah pai unla, a suah uh tak ciangah pasal hi leh a gil sung pan mah in ah na mek lum pah in ci-a na gen lai ve. Ahi hangah Pasian in tuate honkhia in ah amaute tun ma na suak mengmeng khin zo lai cihna hi ve. En cihnopna pung in ah Pasian in thupha pia. Dena hi ah kiak bangin ci se ve. Kiak pen pawlkhat in a theih kei leh lopa cihna hi maw. Zani zong dangka ka cih leh pawlkhat in thei lo ahih ciangah sum cihna maw dangka. In kiak cih pen lopa bangin ah, lopa pen pun citaka pung ahi ve. An khawng i tuh ciangin ah lopate in dep thei zaw lai maw taw. Nek theihte pung khol lo in ah, nek theih loh a pangmah kimang lote hong pung zaw thei lai in ah. Cihnopna tuate zah bangin ah punna a neih hangin ah ci maw. Pungin khangin, ahi hangin ah Pasian in bang gen hiam cih leh, sehnel gam pana nisuahna lam huihsa ci se ve. Huihsapi, huihsa pen baih lo ahi maw. En bel tuak kha lo in, Tulsa lam khawng, Texas lam khawng i pai tak ciangah hih khal hun lian bangah pai le hang, huihsat, a pualamah huihsat citaka sa ahi ve. In tua gen pen, tua huihsate tawh kibang lo lai. Sehnel gamah huihsa pen nasia zaw lai. Tua ciangah huihsa mawkmawk hi lo in ah tornado bangin ah huihpi khawng hong pai thei lai. Nungmang ding ci ahi ve, a nuai-ah i et tak ciangah. A manphanate, a deih theihnate khempeuh pen lenpih mang ding ci zen ahi ve. Tua ahih manin ah thupha a san loh zah, a san loh ding, a thupha ngah teng sunsun nangawn pen tua bangin ah siatna tuak ding ci-in ah Pasian in Hosea kamsangpa tungtawnin ah a na gen. Bang hang, dena i gen masak om mah bangin ah amau Pasian mangngilh in, mangngilh bek tham lo a, a sum neih, a pai neih teng khempeuh tawh milim bawl in, Baal milim na na bia uh. Tua ahih manin ah Pasian nak heh mahmah hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah 16na, Israel-te in Pasian uh lehdo uh ahih manin a mawhna uh thuak ding uh hi. Gal sungah amaute si ding uh a, a naungekte uh lei kiden nadinga, a nupi naupaite uh kikuikham ding hi, a ci hi. Nuam het lo dia ve hi pen. Kamsangpa tungtawnin ah na na gen hi na. A kamsangpa gen zong a baih lo ding ahi aw. Zani YouTube panin ah Jeremiah tangthu ka na en a. Jeremiah pen naupang no pana Pasian in a na sap hi na. Pasian i sawl pen a masa bel gen nuam het lo sam. A yang Pasian sawl ai cianga sep lo phamawh in, a sep cianga a bawlsiatna nasia takin tuak. Babylon gamah saltan ding thu gen tak cianga amah inah saltang ding hi cia gen. A yanga a dang a prophet dangdana a kineih khempeuhte pen amah a hi lo hi. Pasian pen hehpihna tawh kidim inah saltang lo ding hi hang cinah aman hakkol pua inah tua lim lak inah Jeremiah na sim leu cin. Tua a na lah tak cianga ka laisai Jeremiah pen maipha ngah het lo. Tuikhuk a keusa lakah kikhia, thong buk kibawl in tua sungah kikoih in bawlsiatna tampi tak thuak. A yang Pasian sawl ai cianga gen, a gen banga khat khit khat a banbana tung. Tua dana om hi. Tua maninah Pasian nasem cih, Pasian thugen cihte pen a baih loh ding dan, mite deih a gen hi nawn lo inah Pasian sawl banga gen ai mananah a deih lohte in a deih loh mah ding hi mah lel. A bawlsiatna a thuak ding mah hi pah lel. In tulai-a Pasian nasem i hih khak pen a hampha mahmah ahi zawkna ka phawk a, Topa tungah lungdam ka ko ahi ve. Tua hi maninah a kuamah peuh Topa adinah na i sepna ah hanciama i sep ding pen nakpi tak thupi hi. Bang ci le hiah Israelte thuak ding teng a gen tak ciangah Israelte za nuam peuhmah lo de ven no. Gal sungah pai ding a si ding. Gam kuan ding a si ding ci mawk le pen tha ngah het lo de ve maw, kuan dingte. Dau pai lo ding. Nau nei ding, a yang na gilpi uh hong kikui kham ding cih khawng. Naungekte dong leiden nading cih pen thupha hi het lo inah thusia ngah nading. A hang pen dena i gen Topa mangngilh inah Topa taisan bek tham lo inah Topa lehdo ci inah Topa na na ciamtehna hang ahi hi. Ahi zongin ah Pasian in a hehpihna nasia takin ah, aw, hih bang ahi na hih uh sam hangin ah note ka limah hong pai kik in ci-in ah Hosea kamsangpa tungah na na hopih ahi. Keima lim nuai-ah khatvei hong om kik dih un. Note huan hoih sungah a om ankong hoihte hong bangsak ding hi. Lenggui gah pha mahmah, tampi a pha bangin ah kong bawl ding hi ci cian ahi ve. Lebanon gam lenggahzu, Lebanon gam dena i genna hih Kanaan gam lamah lenggahte a minthang bangmah in ah hong minthangsak ding hi. Hiah lenggui tawh na na gen a. Tua manin ah lenggui cih pen a dang hi peuhmah lo in ah Johan, aw, na khawl lo. Hih pen den ciang gen in ah Johan a lian 15 sungah en leng Topa Jesu in ah keimah in lenggui ka hi a, note pen ka hiang, a hiang na hi uh hi. Pasian ahih leh a huang neipa ahi a, a neu 15na ah, note, kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note kei tawh loin bangmah hi thei lo ding na hih manun kei tawh kizomin gah tampi gah ding na hi uh hi ci-in ah hih lai-ah Topa Jesu in ah na na gen. Dena Hosea kamsangpa in ah huan ah gah limci an hoih a piang lenggui na bang ding hi a cih pen Topa Jesu eite adingin ah hong pai ding a na genkholhna hi a, tua Topa Jesu tungtawn pan bek mah in ah eite a gah thei ding. Tua manin ah tua Pasian lim a kicihna nuai-ah i om ding pen hih lenggui tawh i kizop kei a leh tua lim nuai-ah cikmah in ah om thei lo hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam ka hi. Tua manin ah gah i gah theih lohna pen tua lim nuai-ah i om loh man hi a, tua lim nuai-ah om lo ahih manin ah lenggui ahih hangin ah Topa tawh kizom thei loin Topa deih bangin ah na sem lo i hih manin ah gah thei lo hi. A hang pen hi-ah Topa Jesu in gen pah, kei tawh hong kizomte gah tampi na gah ding uh hi. Tua manin ah i gah zawh kei leh Topa tawh kizom dektak a cihna hi zen ahi ve. Ong dektak. Sangkahte mah tawh thei ding hi hang e. Ong dektak. Nungkal piang kia dektakin lungdam ko hang e maw. Citizen ngah ta khatvei a masa pen kia, ong dektak, a nihna bel kia dektak. i gen nopna dena Pasian inah gah pha ding a cih tak cianginah gualzawhna thupha i nuntakna hong pai ding. Tua maninah Galati a lian 2 sung, Galati a lian 5:6 sung na en leucin gah, Kha Siangtho gah cinah na gen a, itna, ngaihna, lungdamna, Pasian ading kipiakkhiatna, sepzawhna, upnate a kipaninah tua gahte i gah ding Topan hong deih ahi. Tua maninah Johan a lian 15 a neu 7 inah kei tawh hong kizop, no hong kizop a note sungah ka thu om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen leucin hong kipia ding hi. I thunget ngah lohte zong ngaihsunsun leng maw, Pasian tawh i kizop lohpi a ngenngen i cianga huih lakah a lengmang hi lel Pasian in za lo cihna hi mawk ahi ve. Tua maninah Topa limnuai-ah omin Topa lenggui tawh i kizop nak leh Topa inah hiah hong pia ding cinah a kamciam hong pia pah hi pah lel. Tua maninah na deih peuhpeuh uh ci zen ahi ve. Na deih peuhpeuh uh. A yang nunglam in zong khat vei hong gen ngei khinah Topa limnuai-ah om khin leng maw, Topa deihte bek mah a kideih hi. Nidangah i deihte, i ngaihsutte pen kha laisai thupi kei tak kei cia deih nawn lo hi zaw inah. Tua hanga hong pia ding pa, hong piang nop pen le ei deih hong kituat cianga ho theksa hong kipia pah hi lian ahi ve. Pasian zia cih pen tua dan hi. Tua manin ute naute, Topa tawh i kizop a Pasian kha limnuai-ah i om ding nakpi tak thupi hi. Tua pen kha limnuai-ah om cih pen bang hiam cih leh dena i sim ding ka koih. Late 91 ah khatna le nihna ah David kumpipa in hih bangin na gen hi. Sangpenpa liahna sung, vanglianpa lim sungah a om mi khempeuh in Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan, ka Pasian na hi hi, ci ding uh hi. Tua manin tua Topa limnuai-ah omte inah Pasian pen nang ka Pasian hi i cih theih masiah tua limnuai-ah om thei lo cihna hi mawk ahi ve. Tua maninah i omna mun Pasian limnuai-ah i om kik ding. Hosea kamsangpa inah Israel-te tungah a sap kik mah banginah khatvei hong pai kik ding in. Ute naute, tuninah Topa lim paninah i taisan khak a, Israel mite inah Egypt gam paninah suahtakna a ngah tunginah Topa nangmah hi e ka honpa uh, nangmah hi e ka belh uh, nangmah hi e ka galzawhna uh a ci hi napi inah gamnuam hong tungin a gil uh vahin a se napi tak cianginah tua Pasian mangngilh a, a nusiat Pasian in haksatnate tawh tuaksak kik a, oh hi kei ve aw, hong pai kik in cinah a sap mah bangin tuninah i nuntakna sungah America gamah tun ko bang kum 11 cing khinta in Pasian in thupha hong pia, nidanga i zat ngei loh nate kizang, i hih ngei lohte Pasian in a tuamtuam thupha hong pia. A tua ka phawk leh ka lawm hiah Atlanta om inah Kam Mung a cih, ZAM ah zong nidang inah makai khawng sem ngei in cin, ko Korea om khawm in tua khat vei hong gen inah, aman, Sia Pau, mawtaw na hawl thei dia ci. Ka lai, mawtaw hawl thei ta zen mah lo ding maw? En i neih loh manah i hawl thei lo ve. Kawlgamah i neih lian pen sabeng hi a, sabeng nangawn pei ni bek i hawl a, i taisak thei buang ve leh. Taisak bek tham lo a, Tamu lam cycle sikna banga van el lianga pua a pai hi ve hong ka cih leh, an na ciamteh khinkian in khat vei ni a ka kiho leh, Sia Pau, tua na gen pen ken ka na ciamteh a ka na phawk mahmah hi hong ci. Inn lamah en pei li ci peuhmah pen leng nangawn a gina dong a kinei zo lo ahi na. Mawtaw khawng bang i muh leh a nungah i tuan khak ding pen a kilawm mahmah, a nungah leivui nakah a kidelh kei. A yang hih lai-ah Pasian in thupha hong pia inah, Kawlgamah mihau miliante bekin a zat theih dingte hih lai-ah en zang kha cih khawng i ngaihsut tak cianga kiphasak nading hi peuhmah loin Pasian thupha hong piakna, gam hoih ah an lim pen kine, inn hoih pen ah ki-om, puan hoih pen kisilh, puan hoih i sak teng mah kisilh ahi ve maw tuni a, nang a hoih kei ei cih theih ding khat na om lo. A kekte, naupangte na lawng pen a kek khawng silh a, hihte ko hun lai-a a kideih lohte pawl hi ve aw ka cih leh amau, ka lai hihte tam man lai, Sia Pau hong ci lai na. Leitung a kilum letlet mah hi mai in cin mah tawh, I deihdan zong kibang nawn lo, i lungsim zong kibang nawn lo in. Thupha i san tak ciangin ah Pasian i mangngilh loh ding nakpitak thupitna tuni in ah a kiphawksak nuam hi hang. Kei mangngilh keng e i cih khak zenzen leh, dena teng en kik lecin tua sungah Israel-te i nuntakna bangin ah Pasian tawh na kizopna, Pasian tawh na kizopna ah na kisap leh a mangngilh na hi ta hi. Ute naute, i haksat laitak na Topa aw ci-in ah haksa pipi in ah Topa thum kei in, i ngah sunsun panin ah a Topa ci-a lungdamna tawh pia in, a yang tun a lomlom ah i ngah tak ciangin ah Topa dingah i khenkhiat zawh kei leh tuni-in Topa tawh a kigamla hi ta hi pah leh lo. A tampi gen kei leng zong tua ei le ei kingaihsut ding maw, Topa tawh i gamlatna pen tuate. Topa tawh, Topa min tawh vaihawmna pawlpi ah, hei tua ci ni, tua ci ni i cih tak ciangin ah, ai, hanciam a i kihelnate pen Topa sungah i tha i ngal i piakna, i sep i bawlna khempeuh Topa min tawh a kalsuanna hi a, tua i sep i bawl kei leh tuate khempeuh zong Topa tawh i kigamlatna hong hi pah hi. Tua manin ah Late a atpa David kumpipa in ah sangpenpa liahna, liahna, the shadow of God a cihna maw, Pasian lim nuai-ah, vanglianpa lim sungah a om mi khempeuh in Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi ci ding hi. Tua i cih theih kei leh tuni-in ah Pasian lim nuai-ah a om dektak i hi a, a om taktak dingin Topa in hong deih hi. Tua manin ah tua a omte pen dena lenggui tawh a kizom mah bangin ah gah tampi gah ding a, Topa Jesu in ah gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keimah nungzui na hihna uh kilang ding hi. Hih lai-ah tacia khoh na cia piat lian na mu uh hia? Gah gah le uh cin, gah gah le uh cin Pasian minthang ding a, tua ciangin ah note nangawn zong Topa Jesu nungzui ahihna kilang ding hi ci zen ahi ve. Tua manin ah tua Pasian khalim nuai-ah om a i gah ding pen ei hamphat nading mah hi zaw lo hiam cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam phapha ka hi. Tua mah dingin ah Topa in ah hong huai a, Topa tawh kigamlate hong pai kik ta peuh in khatvei ka limah hong om dih in ci-in ah Topa in hong sam ngaungau hi. Ute naute, tuni-in i nuntaknate ngaihsun kik ding hang a, Pasian khalim nuai-ah eite a om kik dingin ah Topa in hong deih hi. A beisa i nasepnate nidang a Topa sungah i lungdam zah in ah i lungdam theih kei a, nidang in ah Topa adingin i kipiakkhiat zawh zah in ah i kipiakkhiat zawh kei leh a bang hiam? Topa tawh i kigamlatna, Topa i mangngilhna khat hong hi ding a, tuate khempeuh nusia in, aw Topa, nang hong hehpih, na lim nuai-ah na khempeuh kicing hi lo hiam ci-in ah Topa khalim bel a, Topa minthangsak i hihna tungtawnin eite khempeuh Topa Jesu nungzui i hihna a kilang dingin Topa Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen.